Again na. Yung piyata lang na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish ka, mami. Wish ka na. Sana hindi na ako maghugas ng pinggan. Same. Same. na meo yung kandila. Yay! You want more? There's more! Ano ba yun, mami? Ito, live. Habi sa it's a prank. Ihilahin na yan! Ayan na! Ayan na! Sige, may okay lang na masira yan. Okay lang yan. Ayan na! Ayan na. Hilahin mo, mami, pataas! 100! May pataas! Pataas, may pataas. Yan. Pataas, pataas mo pa. Ano yan? May face mask? Ayan na! Yes! Ano? Ang haba naman yan! May pang Shopee na yan! Oh, bobo ko lang. Isa uli mo doon kay Papa yan. Ang dami yan! Happy birthday, Happy birthday, Mimi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Mamahihiyay pa dyan, Happy diba? birthday. Yes! Kami ah. Ano message mo? Para sa message. Ano ba? Nakaganti na ako yan! Ay! Hawak mo yung pera. Yan. 1, 2, 3. Isa pa. Kami yung kami. Smile ka. 1, 2, 3. Natuloy may iyak siya, may hawak na siya. Ay, mag-thank you nga sa